organization than our organization. But all of them, all the years, all of us, Mr. Classic Arenic Speed Team, which is a Pinonzi, Villa Corses, Ostova, Lesser. Piret, Poromester, Spartas 46, Numbers Bricks, Numbers Products, Kaya Hoftra, Bodo's Hoos of the Basic, the Numbers of the Bull, Haiti Royal, Spartas 46, which the Numbers of the Heavy, Piret Perdi, Arthur's Hoos of the Numbers of the Beast, Numbers of the Numbers of the Hoos, Lorisa, Days, Numbers 46. Esimesel mõnesajal meetri vahe sisse sõita, aga Kalja ei jäta midagi juuse oleks ka Heidi seal kolmandal positsioonil ja minemas on ja noorke Piret Pärnik üritab siis kolme kiirema sammu seal pidada, mille kõikusime ka, see on vaid ainus võimalus vaarematele, sest tulemusi vaadates ikkagi Piret Kalja ja Heidi praegu hetkel oma tulemustega joonistuvad selgelt sellest kuuest välja, aga Piret Pärnik näeme, ei ole sellega päri ja Tartu suusaklubi neiu on praegu igal juhul Heidiga sammu minemas Heidi, kes väga heid starte tegi asja lõppenud Liberetsi kuni 23-aastaste maailmameistrivõistlustel koos Triin Ojastega oli seal Triin isegi edestas ühel distantsil ning on väga hea soos, aga näeme, et Piret on minemas sealt oma ja sprinterlikult teata seda, et see vahe tuleb sisse saada ja see vahe on juba selline väikene võit, mõnekümneprotsendiline võit, psühholoogiline võit konkurentide ees ja näeme, et Kaia on praegu teisel positsioonil tulemas võib ja võimalikult selle hoo ära kasutama ja suuskude nipisemise Kaia suusad on hea, Kaia on nipisemas Piretile järele Piret on minemas üle seal varulistele paaristõugetele näeme, et ka teine Piret, Piret Pärnik on praegu Heidi Raju sammust takjana kinni ja praegu on siis Laura Rohta viiendal positsioonil ja Lovisa ees on juba siis kuuendal positsioonil selgelt näegus välja jäänud ja siin kindlasti kõige põneva paar on võibolla Heidi Raju versus Piret Pärnik aga miks mitte ka võitja tõllis Piret Pormister ja Kaia Mahta Piret on praegu varulist tööd tegemasse lavanage lõõgud paaristõugetega Kaia suus kukkus mäest alla paremini, libises paremini nii-öelda ülekantud tähenduses ja näeme, et Piret siis kasutab ära nii peab kui võimalik on paaristõugetega ta hoog anna, et Kaia seda vahet tasa ei saaks veel on hetkel kusagi saab paari kolmemeetrine edu ja nüüd sõltub kõik sellest kuulu läbimisest Kaia on igal juhul praegu väga võimsute paaristõugetega minemas sinna kurvasse võib-olla oleks natukene paremini hetkel nagu Piret paratab ja nüüd tuleb see finishi tegele ja kes tuleb Kaia ja nii on väga hästi tegelete sammus tulekse, et Piretile laia, kumme jõudumi keskol, Kaia või Piret või Kaia ja Piret ning Heidi ikka või kolmandana ja Piret Pärnik on sundinud Heidit enda seda kõik andma, aga tasuks konksmedal ja praegu siis Pireti ja Kaia konkurentsis ootaks küll kohtunike kinnitus, kui Laura viiendana üle lõppujoone ja Lovisa leeset üsna tihti sprintis, nii ka naiste sprintis seda haarabust jätkus kuni viimaste distantsi sentimeetriteni välja ja nüüd ootaks küll, mida kohtunikud siin ütlevad, kes siis õigupoolest eespool oli, kuna selle nurga meie siit eest vaadates seda otsustada ei saa, saab vaid 90-graadise nurga on risti ja 45-graadise nurga on kui kaamera on seatud sinna finishijoone kohale on kõige parem jälgida vaadata, kelle jalg seal eespool oli ning ootame siis ajavõttu meeskonna ülema Vahul Leemetsa rahvusvahe